Hi kan caan a tlin pah cang cah khan tuzing kan tuchun kan pumhnak kan thawk ko hna lai. Tuchun caan damnak i pumh khawhnak hika hmun rak phak khawhnak caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thang si ko seh. Sunparnak le ngandak thar upatnak vialte mah ta si ko seh. Si kan lawm tuk tuzing caan ah hring pa le vialte Happy Father Day tiah khan kan nu le kan fale vialte nih khan kan au piak kho hna la maw? Okay, kha one, two, three, au seh. A din deuh eh. One more time. One, two, three. Happy Se kan lawm kan lawm. Seh tuzing caan ah Pathian thangṭhatnak kan caan kan bulletin kha ai thlengmi pakhat hmanh um lai lo. Mah kha ning te khan caan hman kho kan i zuam lai i tuzing kan rat tikah hin pumpak cio biahalnak bantuk ka duhmi cu tuzing zeitiah dah na rat kha nanmah tein van rit phi cio hmanh u. Hawi le kom i ton ruah a si lo, thil le thuam ei ruah a si lo, cun pumpak thangṭhat kawl duhnak a si lo. Pathian thangṭhat bak ah kan ra si lo maw? Pathian kan thangṭhat hna la. Bible ca ka rel paoh hin thangṭhatnak kong deuh peng ka rel le a phu ko tiah ka ruah. Zeicahtiah cun tuzing kan thaw kan zaangfah tu si. Khoika hmun kan um kan kalnak poah ah a dawtnak ah na kan hruai. Vawlei ah kar hlang ding in a kan siamtu nih hin ka thangṭhat hna seh ti kha a kan phut bak ve. Cucaah cun Pathian thangṭhat ah kan rat caah khan na pawngkam na zoh lai lo. Pathian an dawtnak kha zoh buin tuzing caan ah kan lungthin dihlak in kan thangṭhat hna la. Na Bible ca ka rel lai i ka rel dih in ka hram hramtu nih cam lai. Ma cu dih cun kanmah le kan caan cio te kha hmang ding in kan sawm hna. Salm 146nak. Bawipa cu thangṭhat u, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ko. Ka nun chung vialte amah cu ka thangṭhat lai. Nunnak ka neih chung paohpaoh ka Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. Kan dihlak te thla cam hna u sih. Hallelujah, a dawt awk tlak lo, a kan daw i a dawtnak he a kan umpi zungzaltu a lianngan bikmi kan Pathian. Na fale hna nangmah nih kan umtonak cio ah Thiang Thlarau na kan umpi i tuzing na thawhṭhan ni sunglawi zong damrung lawm tein na fale na kan phakter lawng si loin minung hi zah na tlang thiang zong ah nangmah thangṭhat kho ding zong caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak caah kan i lawm tuk i ka Pa na min thiang kan in thangṭhat ko. Kan Pathian tu chun caan ah Bawipa na tlang thiang kan na chuah ti zongah na fale hna na hla thiang kan sak tik zongah Bawipa nangmah tu nih ka Pa kan thinlung chung fim kan chim ṭhan law na hla thiang kan sakmi te zong ka Pa sak sawsawh si loin a sullam ruat bu tein a sami kan si i hi na hla thiang zong nih ka Pa na fale hna thazaang thar kan petu zong a si nakhnga na sinah ka Pa thla kan cam. Culawng silo Bawipa kan Pathian tuchun caan zongah Bawipa cawnghlang relnak na cathiang relnak Bawipa kan nei ṭhan lai. Na cathiang Bawipa a zarhchiar te kan rel tawnmi si caah Bawipa tuchun caan ah kan rel tik zongah kan rel kelmi si ko tiin ka pa rel sawsawh si loin na cathiang bia Bawipa kan caah thazaang a si zia thei tein a bia ruat bu tein na cathiang zong a relmi le hi na cathiang kan relnak thawng zong Bawipa nangmah le thazaang thar Bawipa a kan petu sinak hnga Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Kan Pathian kan i lawm tuk. Tuchun ni ah Bawipa na fale hna caan hmangtu vialte hna fanu fapa hna zong nangmah nih hmang ṭhan rih ko hna. Tuchun ni zong ka pa na salpa hmangin Reverend kan Pathian Van Lal Dik ah zong Bawipa nangmah nih Bawipa a hmurka nangmah na hmang ṭhan ko. Hi na salpa zong nangmah na dawt i tuchun caan zong kan Khrihfabu sinah ka pa na thawngṭha chim dingin timhlamhnak a kan neihpiakmi cung zong na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun na bia a chim a relmi zong Bawipa na fale kan dihlak nih a thei le a ngai sawsawh si loin kan thinlung chungah Bawipa kan i luhpi i kan i cin kan i kan i nunpi cio nakhnga le kan thlarau ca hrimhrim ah ka pa thazaang a kan petu sinak hnga thluachuahnak nangmah nih kan pek piak ko. Ka pa kan i lawm tuk tuchun nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan neihmi hi na dawtnak thawng na si. Tuchun ni zong Bawipa nangmah kan thangṭhat tikah diriam tein lunglawm tein nangmah an thangṭhat khomi le nangmah sunparnak an pe khomi na fale kan si nakhnga tuchun nangmah kan thangṭhatnak kan caan a hram thawk in a lai ni dongh tiang daihnak he nangmah nih kan umpi ko tiah kan caan kan nunnak nangmah sinah chanh ṭhan buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min na sinah lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Se tu cu kanmah le kan caan cio hmang dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Bawipa a ṭha tuk. Amah thangṭhat khawhnak caan ṭha an kan pek lawng hmanh si loin amah thangṭhat ni thengmang te zongah kum khat ah voikhat pa le hna upat kan in peknak ni ah kan hman caah hin a sunglawi khun. Kan zate in a dir kho rak dir hna usih law thangṭhat hlasaknak kan rak pe hna la. Tuni bantuk ah pa le dirhmun dirmi vialte Bawipa in thluachuahnak an pe ko hna seh. Innchungkhar ah pa cen nan si bantukin thlarau zongah pa cen nan si khawh nakhnga Bawipa in thluachuahnak an pe chin ko hna seh. Nifatin second thema Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei caan le zan caan zongah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah ngaihchiat loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Retheih caan ah vuivai loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal velngeitu kan Pa. Hallelujah. A nungmi Pathian. Hallelujah. Hallelujah. Zumtu hna kan lamthluan ah taksa dam lonak in maw lungretheihnak in maw lungdonghnak tiang kan phanh hnu zongah kan taksa nih tuar hmanh sehlaw kan thlarau ca cun a ṭha ko tiah hla ṭialtu pa nih a ṭial. Kan zate in hi hla te thazaang rak la cio ding kan sawm hna. Tidai bantukin ka ram a dai tik le ngaihchiatnak ti le thaw tikah ka nunnak bil in ruahchannak ti hmanhseh ka thla. Praise and worship Bawipa nih hmang chin ko hna seh, kan i lawm tuk. Tuchun thangṭhatnak hmun rak chuak khomi vialte, online kan hrawmmi vialte, Bawi Khrih min nan kut kan i tlaih dih hna. Masabik ah tuchun kan sinah pumh a kan hrawng khomi hika ṭhumi siseh, hika pulpit ṭhumi kan pastor te pahnih zong zaangfahnak te van kan dirpiak ta u law tiah kan sawm hna. Pastor Puia le GS pa zong van dirpi ve ko. Zapi thathawhnak ah van kan dirpiak ve ko namah pahnih kha si. Kan lawm. Hika le dirmi cu kan hmu hna rua lo tu kha. Si si ahcun tampi kan lawm. Tuchun i hika i a van dirmi kan pa le pahnih kha kan GS pa, hnulei ṭhumi kan GS pa si. Thei lomi nan um sual ah mu. Le nai nizan ti ni zong pa le cawnpiaknak ah a caan tampi schedule tampi a tet lakah caan a kan pek i zawn a kan ruah i hika hmun ah cawnpiaknak a kan nei tuchun zong a kan pumhpi ca kan lawm tuk. Bawipa nih hmang chin ko seh timi kha hmasa bik a chim ka van duh. Cun hika hmaitar i van ṭhumi a van dirmi kha Reverend Ladin Poya LEKBK Lawngtlai kan tlawngmi si. Program tampi lakah tuchun zong thawngṭha chim kho ding in caan na kan pek caah kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Bawipa nih na lam tluanter selaw Bawipa nih ram thiang caah in hmang chin ko seh timi kha van chim kan duh fawn. Tuchun nan chim nan theih cia bangin Father's Day si. Pa le vialte nan dihlak Bawipa thluachuah pe hna seh timi kha van chim kan duh. Happy Father's Day. Na fa a nei deuh i lomi a nei dengmang mi zong cun nei aa timi vialte zong Happy Father's Day tiah kan van chim hna. Bawipa thluachuah pe hna seh. Thangṭhatnak hmun ah tlamtlin khawhnak dingin zaanghlei cawnmi vialte chungah siseh, innleng siseh, AV team siseh, worship team siseh nan dihlak cung kan lawm tuk. Tuchun pangpar dawh kan hlutu hi Pastor Van Ṭha Thang le a chungkhar nu kum ruk ṭhitum camtuak lunglawmhnak an hrawmhmi si. Bawipa na damnak pe hna selaw, lamhruai hna selaw. Thluachuah chap chin ko hna seh timi kha van chim kan duh fawn. Tuchun hi kan Pastor Van hi Charlotte, North Carolina ah an rak sawmmi si. Mah kha a tlawn lio te si timi zong kha van chim kan duh i a lam tluan khawh a tluan khawhnak dingah thlacamnak rak tel cio u timi kha van chim kan duh. Nai hrawng hi senior pastor hi a kan pumpi kho lengmang le kan lawm tuk, kan tha zong tho ngaingai. Nan thlacamnak cio si. Amah senior pastor lawng si loin Khrihfabu chung a dam lomi vialte thla nan cam piakmi hna an dam cuahmah timi zong kha hika mun van chim kan duh. Kan lawm tuk. Si ahcun thawngthanhnak le kha van peh ko usulaw nizan i tuan ka van chim bantuk khan pa le cawnnak ah a kai khomi vialte kan lawm tuk timi kha van nolh ṭhan kan duh. Nai zarh thla 11 ni ah tipil innak kan tuah kho i kan fale 30 hrawng tipil in khomi an si. Hmaan kan man thlakmi ah khin minung pakhat pahnih an bau. An dihlak a cung kan lawm i nu le pa sin zong siseh, pastor te, hruaitu hna na dihlak cung kan lawm tuk. Kan fale vialte Bawipa nih lamhruai ko hna seh timi kha van chim ṭhan kan duh ko. Tuchun i Church Council meeting si kan rak thanh ciami si, timhtuahnak he nan ra cio la ti ka zumh i Church Council ah tuchun ah kan ceih ding agenda pawl kha hika hmun ah a tawinak in kan van tar i bupi meeting, bupi Viber zong kan rak thlah cang le a hmasa bik ah caan tling in director pahnih lak ding tuchun ah chuahpi ding si. Children Ministry le Youth Ministry ca si. Cu lawng si loin kan Pastor Van le kan EP Pastor John Reverend halpiaknak ding kha tuchun ah Church House nih ceih hauh caah khan tuchun ah chuahpi ding agenda pakhat aa tel. Cun thihlonak kong he pehtlai in topinak kong ah zohṭhannak kan herh caah zohṭhan ding biapi ngaimi um caah tuchun ah agenda pakhat aa tel ṭhan. Cun bupi meeting kan tuah dan hi tuchun ah review tuah i a hran van ceih i kum dong ah chuahpi kan i tim. Cucaah tuchun ah hin agenda aa tel chih timi kha van chim kan duh. Cun thil thar ngai pakhat simi cu kum 18 tling cangmi kan fale me pek khawhnak, vote pek khawhnak kha tuchun ah chuahpi kan timh i kum dong tu ah khan fehter a si te lai timi zong kha van chim kan duh. Cun bupi meeting kong he pehtlai in tuchun ah chuahpi kan timhmi. kum hnih dan ah voikhat tuah siseh timi kha chuahpi kan timhmi si. Thim kum ah khin tuah siseh tinak kha sei sullam cu cu hlan ah cun kum khat voikhat si peng. Cun khuaram rel dan zong kha tuchun ah kan ceih chih lai. Cun phunghram le phungṭeng chung i tlawmpal te zoh ṭhan a herhmi tete zong kha tuchun ah biatak tein chuahpi kan timhmi si. Cun biapi tein hika sawm ṭhan kan i duh hna, kan in sawm cang hna. Church Council a kai ding vialte hi minung 188 hrawng kan si. Le nanmah ministry le committee cio van zoh cio law nan duh le screenshot van la u, aa fiang deuh lomi nan um sual ah hi minung zat pawl kan van ṭialmi si. Tahchunhnak ah EC ah khan aa tel ciami hika hmun ah aa tel cia aa tel ṭhanmi nan um tlawmpal cu ai thuat lai mu. Mahin nan fonh dih si ahcun an number kha a kaih theng lai lo. Sihmanhsehlaw kan van ṭialmi vialte hi a kai ding lawng te nan si timi kha biapi tein sawm ṭhan le thanh ṭhan kan van duhmi si. Pel lo tein pumdi ah hika hmun ah nazi pathum ah thawk ding si caah nazi pathum meeting hlan ah khan rawi kan nei lai. Cucaah khan pel lo tein bau lo tein kan tan khawh nak lai Church Council member vialte kan in sawm ṭhan hna. A zarh thumnak paoh hi coffee din ding kha ti si. Tuchun hi thil a van a tong ṭhan. Cucaah zei kan ti hnga? Timhtuahnak le rawl ei si lai caah khan coffee kha kan van din ta lai i hmaithla tu ah khan thaw tein kan in sopiak te hna lai timi kha hika hmun ah nawl le thanh kan van duh ṭhan. Cun online thawhlawm peknak kong he pehtlai in kan van nolh ṭhan kan van duhmi atu lio kan hmanmi system kha a thar thlen ding a si caah nai zong ah kan vice chairman a thanh i thla ni 20 khi a donghnak pek si lai. A ruang cu thla ni 20 nan pekmi khi zarhkhat hrawng rauh hnu lawng ah khan bank account ah a luh caan um. Cucaah thla ni 20 khi kan ngol lai i 21 ni khin cun online peknak kha a pit lai. Phone apps a hmangmi zong kha a pit lai timi te kha hika hmun ah biapi tein theihter ṭhan kan i duh hna. Le system thar kan hman ding hi kanmah lei cun kan i ready. Kan hnulei thlakhat thlahnih chung kha timhtuahnak kan nei ko nain company a thar kan hmannak lei nih khan tlawmpal te final an man tuah khawh deuh rih lo caah khan a si khawh chungin thlathar July nikhat khin cun on khawh le hman khawh kan i zuam cuahmah timi zong kha van thanh chih kan duh fawn. Cun cheuhra cheukhat report hi ECB khiah ning ah member a pemi vialte sinah thlathum voikhat hi report pek i kum dong ah pek ti lo ding in timtuahnak kan nei, biakhiahnak kan nei. Sihmanhsehlaw kan system kan hmanmi kha tlawmpal te kan van laklawh deuh caah atu January in May thla karlak kha naite ah kan in kuat hna. Le thlanga ca kha kan in kuat hna i email a nei lomi vialte kha sata in kan i kuat hna. Cun email neimi kha cu email ah kan i kuat hna timi kha van chim kan duh. Email check philhmi rak check te u law le thlanga ca thlanga chung i nan thawhmi vialte kha statement kan i kuat cang hna timi kha chim kan van duh fawn. Le zei ruang ah dah mi hi kan i kuat hna? Thlathum voikhat in bia kan khiah ti si ahcun min ai thuatmi zong kan tam. Kha tikah minung pakhat thawhmi kha a dang deuh sinah khan a luh sual caan um. Cucaah kan nan thawhmi thathum chiar te kan i kuat ding hna chungah khan rak zoh cio u law tlawmpal te a dik deuh lo nan thawh ning he nan cazin he tlawmpal te ai lo deuh lo timi kha bookkeeper sinah siseh treasurer sinah siseh theihter khawh le hal khawh peng si timi te kha thanh kan in duh fawn hna. Si ahcun committee le ministry tampi lutlai hna sinah nawl kan i duhmi hna biakinn room kan hman tikah thianghlim deuh le nan neh nang kha tlawmpal te nan kan fimpiak lai timi te kha biapi te nawl kan duh ṭhan hna. Voidang zong kan rak thanh bal i tahchunhnak ah meeting room kan nei inn cungah, cun khatlei ah thlacamnak room le Sunday i child care room khi an i hrawm i ruahlopi midang na hman tikah eidinnak maw pakhat khat nan chiah ta tawn khate kha zoh dawh deuh in nan kan fimpiak lai timi te kha kan chim duhmi si. Custodian rian si tiah nan kan ruahpiak la lo. A ruang cu EC zong, mino zong, nubu zong aho na kan si poah ah kan hmanmi meeting room kha kan dih hlan ah hnawmpung a khah si le kanmah ten kan i thlen tawn le kanmah te khan kan i fimtawl tawn ko timi te kha hika hmun ah biapi tein nawl kan i duhmi hna si. Cun kan fale kong he pehtlai in biapi tein than kan duh ṭhan mi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun naite ah special needs class kan timi kan fale lakah autism neimi hei ti ko seh fiang ten mu le a dam deuh lo tiah khan a zoh dawh deuh in kan van chim nain autism neimi, autism minor simi zong, major deuh simi zong kha khana pawl ca khan special needs class te kan au i naite khan ka thok siama Mesui nih a kan hruai i zaanghlei cawitu a dang zong kha kan lak chap hna. Cun cu he pehtlai cun Child Care Sunday i kum nga tang pawl kan chiahnak ah khin tlawmpal te kha bantuk hawi lo deuh lomi he ti ko selaw an um sual tawn an um sual tawn caan ah khan nu le pa nih ṭha tein kan chimh hau. A ruang cu midang he khan kan chimhmi hna le kan cawnpiak hna tlawmpal te van thleidan hauh caah khan sia siama te child school si zongah child care si zongah khan sia siama te khan nu le pa hrimhrim nih nan fale sining nan theih caah khan fiang tein fiangfai tein na kan thanh piak lai le na kan chimh piak lai timi te kha a si khawh chung in hika hmun ah rak kan zuam piak u tiah nawl kan i duh hna. Hi kong he pehtlai Khrihfabu nih si khawh chungin kan i zuam cuahmah timi zong kha ka chim ka van duh rih. Cun a dang thawngthanh ding dangdang te hika hmun ah van tenh chih kan duhmi June thla 22 le 24 karlak hi bupi nithum rawl ul thlacam kha a um lai timi te kha nolh ṭhan kan van duh ko. Timhtuahnak te le herh si ahcun off laknak zong kha nan rian cio ah khan rak nei cio u timi kha hlan kan tein chim ṭhan kan van duh. June 22 le 24 si lai. Cun June thla ni 24 khi Perry Township School nih job fair an tuah i Perry Middle School ah khin zinglei pakua in 12 karlak kha job fair um lai. Rian phunphun a lawng le Perry Township lawng si loin district tang zong ah khan minung kan chambau ngai caah khan an hire len ko. Kanmah sang le Bethsaida sang lei khi Franklin Township din si i cun Greenwood sang lei zong khi Greenwood school lei zong nih khan hire mi tampi an nei lai. Kha zong kha siang lei ah hin rian tampi sakawh rak zawm cio timi te kha hika hmun ah siaherhnak te he thanhchih kan duhmi si. Cu he pehpar ṭhiamṭhiam in citizen a si cangmi nih cun sa taih ti bantuk a khin tampi minung an chambau peng, minung an hire peng, minung an za bak lo. Cucaah khi lei zong ah khin sok khawh ding in thazaang pek kan i duh ngai ko hna. June June thla ni 25 khi hika CM kan fale cawnnak um lai lo kan khar le a kai khomi vial kha high school ministry kan siate nih sanctuary ah khin movie an zohpi hna lai. Khi ni khi khar si lai timi te kha thanh cia kan in duh fawn hna. Cun ni 25 ni ṭhiamṭhiam khi pum dih in seventh grade pawl kha tang street pawl CM seventh grade pawl kha high school lei ah an an kal cang lai caah khan graduation kan tuah lai i nu le pa ra khomi vialte le siasiama te kan fale vialte kha khi khawh khin graduation hlan deuh ah khan hika rawl hrawm ṭinak zong kan nei lai timi te kha sawm kan duh hna. Cun June thla, July thla niruk le niriat karlak khi CBC Bible Conference nikum i kan rak tuah bantuk te kha kan nei ṭhan lai. Hmaizarh lei ah silole Viber zong in ṭha deuh in tling deuh in thawngthanh ṭhan kan van zuam te lai. Bible Conference i upa vialte kai khawh kan i zuam hna lai timi kha kan in sawm hna. Cun ka thanh lengmangmi a donghnak te ah rak kai chung ulaw hla hruaitu kha ICBC i Nubu Gospel kal ding ah hmaizarh a si cang. Ai tim tuahmi tampi nan um cang i hmaizarh khi nazi pahra bak ah hika hmun ah tonnak kan nei lai. Hmun khat te ah kan i thawh kan i thawh te hna lai timi kha hika kan nule nih sernak te he hika hmun ah an van thanh thanh an kan fialmi si i Ningani le niruk ni zong khi hika hmun ah gospel kal ding vialte kha hlacawn um lai caah khan tling tein kai khawh rak i zuam te u timi te kha donghnak ah thanh kan duhmi si. Tampi lunglamnak ngei. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi tein dir hna usih. Jesuh ka lungthin in kan na zaangfahnak ka. Cathiang kan rel hlan te ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu mithar a vuikhatnak ai pummi nan um sual ah hi Cathiang kan rel ṭi khawh hna in ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan rak peh te hna lai timi kha van i theihter ta hna ka duh. Tuchun Cathiang kan rel ding Lamkaltu a ngan pahnih a hme 14 in 21 tiang a si lai. A tlangpi Peter phungchimnak kan zapi kan hmuh hna cu hmunkhat ah rel ṭi hna usih. Khi tikah Peter cu lamkaltu 11 hna he khan hung dir i aw thang ngai in a thawh hna i, Ka phun hawi Judah mi hna le Jerusalem khua ah a ummi vialte hna, hihi thil hi a hungmi sullam hi zeidah a si tiah kan chimmi hna hi ṭha tein ngai tuah u. Hi mi hna hi nannih nih zu an ri nan ti, cucu a si lo, zu an ri lo, atu cu zinglei suimilam 9 lawng pei a si ko rih hi. Zeidah a si deuh ti ahcun Pathian nih profet Joel ka in a rak chimmi kong kha a si. Zeitindah a si tiah na hmanung bik ahcun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai. Nan fapa hna le nan fanu hna nih bia an chim lai. Nan tlangval hna nih langhnak an hmu lai i nan tar hna nih mang an manh lai. Asi ka salnu hna le ka salpa hna cung hmanh ah khan cu ni ah cun ka thlarau kha ka bungh lai i bia an chim lai. Cunglei van ah khin khuaruahharmi thil ka tuah lai i tanglei vawlei ah hin hmelchunhnak ka umter hna lai. Thisen le mei le a chahmi meikhu an si lai. Bawipa ni a sunglawimi ni le a liannganmi ni a phak hlanah khan ni cu a mui lai i thlapa cu thisen bantukin a sen lai. Cu ni ah Bawipa min a aumi paoh cu khamh an hmu lai, a ti. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak hung ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Si ahcun hmasa bik ah caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan pastor hna nih caan karlak ah kan Khrihfabu cu a ṭha bik la ti an ruah a si men lai. Tuzarh le hmaizarh hi hartong rianṭuannak kong report pek bantuk thawngthanhnak bantuk in caan van kan hmanpiak u law tiah a kan ti caah tuzarh hi keimah ka rak dirnak si. Hmaizarh hi kan OS Pu Thawng Lian Thang a rak dir te lai ti kha van chim ta ka duh. Hi hmanthlak hi van zoh u law vai online ah cu kan chiahpiak hlah u ti anmah nih a kan timi si. Zeidah si ti ahcun mi atu lio kan Laitlang chungah kan dirhmun a si ti kha pakhatnak chimh ta kan duh hna. Khi tikin kan fale a caan ahcun zan zong ah an um, a caan ahcun chun zong ah takhin an um i fale lawng si lo. Khati kan Laimi tu lio kan dirhmun a si ti kha Thantlang peng a hlei in kan ton cuahmah mi hmanthlak kha piah ta kan duh hna. Refugee le IDP hi ramleng hartong committee nih kan i hmaithlakmi a si. IDP cu umnak hmun a nei lomi hna, hmun pakhat khat ah an chiahmi hna zohkhenhnak kong kha si. Refugee cu ralzammi hna, ramdang i ramleng a va petmi hna kong kha si ti kha pakhatnak ah van langhter hmasa kan duh. Nihin tiang rian kan ṭuannak kan kal hlan ah nikum 22 le 21 lio i CEBC nih khoika zawn ah dah rian kan ṭuan timi kha hika hmun ah tlawmpal van langhter ta kan i zuam lai. TABC Thantlang peng TABC he i pehpar in IRCC tiah min kan bunh i rian kan ṭuanṭi. The Pastor Fellowship hna he rian kan ṭuanṭi. Thantlang a kangh tikah khuachung i ummi pastor vialte lahkhah an neih lo tikah khan kha bawmhnak kan rak pek hna. CNA, CNF bawmhnak kan pek hna, CDF Thantlang bawmhnak kan pek hna. Cucun ngandamnak lei CHO kan bawmh hna. Tikir sazung kha rak fuh peng a si tikah tikir sazung zong kha takhan bawmhnak kan rak pek. Lungler siseh, Sopum le Tlangraw lam karlak lam cawhnak siseh, khatikhan kan ti khawhnak kip a lam kip in Mizoram ah facang phawt ti bantuk tiang kha a luan ciami ah kan rak ṭuannak si. Khi ah khin kum hnih chungah hin million pakhat reng lo deuh dih in Khrihfabu nih rian kan ṭuannak si ti kha ka hmun ah kan ṭuan ciami van langhter ta kan duh. A luan ciami rian kan ṭuan ning kan zoh tikah khan an herhnak hmun tete ah tangka kan pek hna, khatikhan kan ṭuanter hna i thil ṭha tampi a chuahpi. Sihmanhsehlaw tuten cu hi deuh te hi deuh te hi timi a herh deuh ko ti kan ruahnak hmun tu hi focus in rian ṭuan tuah usih law ti kha kan duhmi si. Zeicahtiah cun kan rianṭuannak hmun pakhat ah Khrihfabu tampi kan ṭuan tikah ai thuat lengmang caah khan ai thuat nak hnga lo tiah kan i thimmi si i amaka deuh kan khen nak hnga tiah tukum le hmaikum caah hin cun ngandamnak lei hi biatak tein pakhatnak ah kan chiahmi si ti kha van chim kan duh. Ngandamnak kan chiahnak a ruang Thantlang cu chim awk um ti lo, a rawk dih. Hakha sizung fuh pen awk a ṭha fawn lo. Nan theih bantukin thawngpang tlawmpal te chiat zong le sizung rianṭuantu kha tlaih i thongthlak an si tikah an tuar ning a fak ngaingai. Cucaah cun Thantlang peng hmun kip ah khuate kip ah sizung a phan kho lomi hna caah tiah mobile clinic program in kan kal cuahmah lio a si. Kan kal hlan ah khi tikhin si khi kan tuaktan ta he chulmo khoika dah zei bantuk si dah kan ken la ti kha doctor te nih a kan tuaktan piak ta i khati khan khi tikhin kan kal. Atu lio ngaihchia ngai a simi cu kan i piah pah i kan i zoh pah zong ah hin ramtang ah i zoh si cang ko. Ramtang an um ko bu hmanh khin vanlawng a rak zuan ah khin cun khi a hlat deuhnak chin maw ti khin zam i ṭhutdir khi a si timi khi van langhter ta kan duh. Khi tikhin kan i thlop ning, kan i zohkhenh ning si. Khi tikhin Sia Thawng Ṭha Mung nih khin a kan hruai i ramchung lei paohpaoh khi hitihin kan phan. Hi ah hin pakhat van tenh ta ka duhmi cu ka paw fak tuk ti a rak ummi mi tampi kha an ril fong hlei rak si a kan ti. Kha kha anmah nih an thei lo, sizung kalnak le um ti lo tikah tangka an nei lo, sizung Aizawl lei ti bantuk kalnak zong an neih lo tikah kha bantuk hna kha lungrawk ngai in a ummi hna kha kan mobile clinic in an va fuh hna te ah khan a zeimaw cu khua pakhat ah an auh hna, a zeimaw cu ramtang ah atu bantuk khan operation a rannak in an khuai hna i khati khan minung pakua hrawng cu kan tuah lo ahcun thlakhat thlahnih ah a kan thihtak dingmi an si ko, a tlol cang dingmi an si ti an ti. Cu tluk i temtuar in a rak ummi hna kha Khrihfabu nih kan va chanhchuah khawh hna. Kan kal cianak hi khuahlei ruk a si i midam lo kan zohkhenhmi hna hi 1608 an si. Tu thla zong hi tu thla dih lei ah kan kal lai. Tukum chung vialte kha kan kal rih ko lai ti kha van langhter chih kan duh. Cucun CHO he hin i pehtlai in kan a bawm in rian kan ṭuanmi um. A khua min hi sizung min hi van chim hlah u tiah a kan ti caah khan zeicahtiah hin Kawlram Tayinta dang hmun tampi kha sizung umnak paohpaoh kha vanlawng in bom in a thlak caah khan sizung umnak hi rak kan langhpiak hlah u tiah kan nawl. I sizung hmun thum Hakha peng ah pakhat, Thantlang peng ah hmun hnih ah kan nei i mah ah hin doctor pakhat, nurse pahnih le general worker pakhat te kan chiah viar hna kha khan le full time pali duahmah in kha vialte caah khan rianṭuannak kan nei timi kha van langhter chih kan duh. Cu ve bantukin IDP camp ah hin full time in nurse hna kan chiah, Bungkhua kan chiah, Lamphei ah kan chiah, Salen ah kan chiah, full time in kan chiahmi hna an si i CI men khi an cawknak ri te khin nan pek hna lai. Cucun sizung nan sin i a rak i piahmi paohpaoh free tein nan zoh hna lai ti kha Khrihfabu nih kan timi hna a si. Anmah nih an ṭhathnem taktak hna ti kha van langhter chih kan duh. Cun hi kong he pehpar na tu hi Hakha peng ah kan hlat cuahmah CBC USA Global CBC USA le Global IDP nih hin Hakha peng ah hin bantuk IDP camp hi hmun thum a nei. Cu zong cu zeitindah nurse kan chiahpiak khawh hna hnga ti kha kan tuaktan. Cucun Thantlang peng ṭhiamṭhiam ah hmun thum an chep. Khoika dah an chep ti ahcun Thau, Hriangkhan le Hriphi ah an van chep ṭhan i atu ning cun IDP a karh thluahmah, refugee kan karh thluahmah. Nan theih bantukin tu zarh chung kan kahnak lo bang ahcun hmun tampi kan kan a kan tei sual la ti kan phannak hmun tampi kan ral hna kut a phanh tikah hin kan thin zong a phang, thla zong cam deuh kan hau, thazaang zong chuah deuh kan hau i chawva zong chuah deuh chuah chin lengmang kan hau ko, kan ṭan deuh rih hau ko ti zong kha tuten ah thachiatnak lei si loin ṭan rih kan hau ti kha van langhter chih kan duh. Cun Aizawl khualriah bu kha kan thanh lengmang mi si i Aizawl khualriah bu khi a biapi taktak mi si. Aizawl cu khuapi Mizoram khuapi si ti khika va fuh lo ahcun a ngenmi operation tuah ding ngaingai kha cu tuah khawh a si lo tikah Aizawl lengmang fuh si. Kutke bul dirhmun a phanmi hna nih Aizawl lengmang fuh si tikah khi hna an van i dornak ding caah kan chiahmi si. Khi inn nih khin mi tampi a kan chanhchuah. Khi inn cawlcanghnak caah tiah he chalamaw te an rawl ei awk tete tiang zong kha bawmh kan in hal tawn hna i mi tampi nih a hlut tein facang ti bantuk cawknak zong na kan hlut caah kan lawm tuk ti kha van chim kan duh. Khi sizung khi dot hnih khi hotel khi dot hnih kan hlan i khi ah khin Saza Biak Cung timi si, amah hi Sihmuh khua si, Reverend Biak Cung nih hin full time in rian a kan ṭuan piak i cuticun kan mizaw vialte an herhmi zeizong vialte a tawlrelpi hna ti kha van langhter chih kan duh. Cucun Mizoram district kip ah ralzaam kan um dih tikah kha ralzaam vialte hna caah tiah full time in rianṭuantu minung pariat kan nei hna. Doctor pahnih le nurse paruk an si. Anmah hi khuaruahhar in an ṭhahnem. Anmah um hna lah selaw zei dirhmun dah kemh i tirawl pek chom i ai cawm ko mi hna khi zei bantuk dirhmun in dah sizung an kal hnga i si na cawk hnga ti ruah ah khin lungdong si. Cucaah hi hna nih hin biatak tein a kan zohkhenh piak hna i khi tikhin district hoih kip ah ngandamnak lei kan chiah piak hna ti kha van chim kan duh. Cu lawng si lo, kan ralkap hna hi nihin thaizing minung cu tuzan kan nun lai zong kan i thei lo nain an nih hi cu ai te chia chin lengmang mi bantuk ah khin nunnak kong ah cun um, zeicahtiah ral an tuk tikah kuanfang pakhat cungah an nunnak a hngatmi hna an si. Cu tikah Pathian dawtnak an theih dingmi hi CEBC Khrihfabu nih biapi tuk in ruah a si tikah CDF chaplain kan lakpiak hna. Khana nih kan zeidah an tuah timi kan van langhter lai. Hi minung pasarih he full time in CDF chaplain atu hi Thantlang peng chung kan chiah hna ti kha van chim kan duh. Hakha peng zong hi offer kan tuah, kan in chiahpiak hna lai kan ti nain Kawl ralkap he i cawh i nunnak hmun a si tikah an nih lei an ngamh deuh lo caah khan Thantlang peng lawng ah hi vial hi kan nei timi kha van langhter chih kan duh. Zeitindah an rianṭuannak si timi tlawmpal te update kan van i tuah hna lai i raltuk an kal lai ah thlan campiak ta hna, Pathian bia an thazaang an pek ta hna i allowance kan ti tlawmpal te zong kha changreu an vai i cawk khawhnak ding te thong kua te zong kha an ronh hna. Khi te khin ramtang ah devotion hi an tuahpi peng hna. Cun Bawipa zanriah zong hi an pek hna. Kha te khan CDF chaplain cawlcanghnak hi kan nei timi te kha van langhter chih kan duh. Ramleng ah caan karlak atu bantuk i dothlennak ruangah rian a ṭuanmi an dihlak full time hi minung 31 kan nei. Chaplain an i tel, social worker an i tel, general worker an i tel, doctor an i tel i nurse hna zong an i tel i an dihlak ah 31 kan nei. An thlalawh kong hika han cun fianter hau tiah kan ruah. Thlakhat ah hin rianṭuantu hna 6750 hi thla fate in an, an, an lahkhah hi kan pekmi hna si. Hi pin ah hin allowance ti bantuk ai tel. Kum khat ah hin thong sawm riat le thong khat hrawng nih a ciah hnga. Cun a hmasa deuh ka chim bantuk khan IDP camp ai chep thluahmah te kan van chep ahcun rianṭuantu hi a karh kho deuhmi dirhmun zongah kan phan timi te kha van chim chep kan duh. Cun zeitindah tangka Khrihfabu nih zeitindah ramleng hartong ah rian kan ṭuan tiah cun bupi budget in hin ting hnih a si. Cucun zarhchiar thawhlawm kholhmi hi a ṭhahnem taktak. Pathian nih thluachuah pek a ting kan hmuh. Cu lawng silo kum khat ah voikhat ramleng hartong cabawm te kan i phaw tawn i rianṭuanmi paohpaoh i phawt a si. Kha tikah minung pakhat nih 50 te, 100 te, fangkul te kan chiah zongah minung 1300, 1200 in a cunglei rianṭuantu kan si tikah a ting leng a chuak 100 cio kan chiah lebang ahcun kha vialte khan tukum chung zong hi rianṭuan kan i tim ṭhan. Cu ramleng hartong cabawm zong cu voi lo ah hin July thla chungah hin kan pale hna nih innka hram in an rak kan pek ṭhan cio lai i kha kha cu nikhat ni hlawh ti si lo na sian tawk ti kha si i rit tuk in ruat loin mah le sian tawk cio kha kan miphun hartuarmi hna dinei awk a nei lomi hna caah khan thazaang chuah chih ṭhan ding zong in kan in sawm hna. Cun ramleng hartong budget chung in hin EC nih a zo a zoh i innkang paohpaoh ti bantuk kha bawmhnak cuzat cazin a si timi a tuahmi paohpaoh kha har, ramleng hartong budget chung khan innkang tete kha bawmh a si. Caan karlak ah har, EC lila nih a ceihmi si ah, hartong nih a ceihmi si ah, humanitarian he ai pehparmi paohpaoh kha hartong budget chungin budget hmannak kha tlawmpal te van langhter chih kan duh. Cucun ramleng hartong nih kum khat ah voikhat hi cu facang hi kan phawt ve hna. An herh deuh ti kha kan phawtmi hna si. Zan zan kha CBC USA IDP group ah Pastor Daniel nih ca van ṭial le Lawngtlai lei camp hmun nih cu facang an nei ti lo, ei awk an nei ti lo hi an van sang ko, zeitindah nan van zuan hnawh kho hna hnga maw ti kha a van thanh ṭhan i cu zong cu kan pa le hna zong bia van ruah hna i zeitin maw kan cawlcangh pi kho hna hnga maw, ei lo ngaingai in an thih ding hi cu kan siang hrimhrim hna lo caah hin cu zong cu timhtuah kan i timhmi si. Tukum ah Camphio hna Chial district ah Camphio kan bawmh hna an inn khi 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 si ko ko furpi tlak i khi chung i kan um ding cu a si ko bak lo van kan bawm u ti kha si. Ramleng i kan a tlungmi kan pale hna nih khan ah hi bak hi kan va hmuhmi si ti kha si siamawng hmanthlak in an hmuh ko lai kha tingli hrawng in diah dih in kan van tawlrelmi si ti zong kha van langhter chih kan duh. Leviticus chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun na unau cu a si a fah i nangmah kha an tauh ahcun nangmah nih na rak cawmken lai, khual le mipem bantukin na sinah na sinah a um lai a ti. A tangah a chim ṭhanmi zeidah a si tiah cun a miat siseh, a karh siseh, amah sinin na la lai lo, sihmanhsehlaw na Pathian cu ṭih ko, na unau cu na sinah khua a sak khawh nakhnga ti. Na tangka kha a karh in na coih lai lo, na rawl zong a miat in na pe lai lo tiah a ti. Hrilhfiah a hau rua lo tiah ka ruah. Nihin kan miphun nih a tonmi kong ah hi Bible hi rel ahcun thinlung a khoih in a khoih cio ko lai ti kha ruahnak ka neih chihmi si. CBC Khrihfabu nih kan rianṭuannak a kau tuk, bawmhnak in kan pekmi kan chim rih lo. Hi vialte hi tukum chungah full time bak in khazat rian kan ṭuan khawh hna zong kha Pathian thawng an si i phorhlawt awk zeihmanh kan nei lo. CBC Khrihfabu hmang in Bawipa nih a sunparnak lang seh law, a ṭam halmi hna khimnak si seh law, mission kan ṭuanmi vialte le atu bantuk harsa ca kan ṭuanmi vialte hmang in hin Pathian hrimhrim nih sunparnak co seh law, hika ai telmi member pakhat cio nan cung zongah thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti kha donghnak van chim kan duh. Kan i lawm. Sa tu kha kai chung ko te le. Bawipa sinah thla cam hna usih. Hallelujah! Kan Pathian a ṭha tukmi hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Tuzing caan, tuchun caan zong ka Pathian Father Day palani hna kan phak khawhmi hi ka Pa kan din caam a si, kan dinnak a tel lo ka Pathian. Kan ṭhat caam si ka Pathian, kan ṭhatnak a tel lo ka Pathian. Na dawtnak le na vel lawng ti sah ka Pa na min cu thangṭhat ko seh. Lianngannak sunparnak cu ka Pa na ta si ko seh. Atu ca zongah ka Pathian ṭuan khawhnak ka Pathian thluachuah na kan pekmi chungin Bawipa chawlava cheuhra cheukhat in seh ka Pathian mission ca seh hersa ca le thawhlawm le ka Pathian a dangdang zong na ka hram kan rak put ṭhan. Hi chawlava zong ka Pathian a thiangmi chaw ah kan cohlan piak law na peng na ram le na lianngan na sunparnak caah ka Pa kan hmen piak ko na sin thla kan cam. Ka Pa calawng si lo petu hna pumpak pakhat le chungkhar ca zong thla ka cam i ka Pa na min chuahnak ka pek hna. Ka Pathian Bawipa pumpak le chungkhar cio ka Pa ning ka saunak ngandamnak an hmuhnak le thluachuahnak a let sawm za in ka Pa an hmuhnak ah cang ko seh ti hi ka Pa na sin thla kan cam. Ka Pa kan lawm tuk kan nunnak kan zeizong na kut cung kan ap ṭhan. Thihnak a tho ṭhanmi ka Pa Jesuh kan bochan in kan hal kan Pa Pathian. Amen. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan hna amah thangṭhat kho dingin caan a ka petu upa le nan cung ah kai lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Cun Tuzing hi deacon caan hman si tikah deacon aiawh tein ka van dir ve timi kha ka van chim ta. Tuzing ka sak dingmi hi ka pa dawtnak ti si la. Pumsa nih aa celh lo, thisen zong nih tlin lo, thazaang tlin lo tiang le damnak zong nih tlin lo tiangin fale kan ca rethei tuar e ka pa hrinsem mong zawn rua nun mual liam lai tiangin thalei zang hlei chua in chawi e ka pa dawtnak A sung khun e ka pa semcawi rual hniang kan ca mun se ka pa dawtnak remhlei cung roca bang fale nun a a daw nak no khun in a en Phil khawh cham khawh si lo ka pa dawtnak sung hi. Run khat ah fale hna lucung kut chuan buin lei le van thaw chuan ah Rel cawk lo kan caah van ruah bang surnak nga cunglei kut za thlir in biangno cung mitthli he khupil thlaza cam tawn ka pa dawtnak sung hi zei nih rul kho lai lo. A sung khun e ka pa semcawi rual niang kan ca mun se ka pa dawtnak remhlei cung roca bang fale nun a daw na kho khun in a en phil khawh cham khawh si lo ka pa dawtnak sung he. Tihal dang car tuar le rawlṭam in cho sang ah nilin van ruah temin hram ṭual mal tawn ka pa fale nomnak ruah ka pa thlan ti a luang Hmanhseh a hrinsem mawng rual nih kan hngal kho lo ka fa dawt le awtin mitthli tu tla tawn e. A sung khun e ka pa semcawi rual niang kan ca mun seh ka pa dawtnak remhlei cung roca bang fale nun a daw na hlo khun in a en phil khawh cham khawh si lo ka pa dawtnak sung hi. A sung khun e ka pa sem cawi rual niang kan ca mun seh ka pa dawtnak remhlei cung roca bang fale nun a daw na tho khun in a eng phil khawh cham khawh si lo ka pa dawtnak sung hi phil khawh cham khawh si lo ka pa dawtnak sung hi. Hmasa bik ah te bantukin keimah zong Father Day ah pale dawtnak ni chim kho dingin caanṭha ka hmuh caah caanṭha ka petu Pathian si caah hmasa bik ah Pathian na min ka thangṭhat i pale vialte hna Happy Father Day. Bawipa nih kumvui tu tik zong dam tein in phakter ṭhan ko hna seh ti kha hmasa bik ah biahmaiṭhi chim ka duh. Father Day kan van ti tik ah khin mi tampi cu kan nunnak ah khin father pa le dawtnak kong khi chim kan i harh ngai tawn. Kan nunnak ah khin mother nu le lawng khi kan lungthin ah khin hung tawn. Asinain van ruah sitset van tuak sitset taktak ahcun a rak biapi tukmi cu pa le an si. Kan hon lai ah khan kan nu nih pa le dawtnak kong zei he pa le dawtnak na chim la ti le ka pa nih ka ngakchit lio ṭhiring a ril hnih a ka cawk piak ka ti le za ko la ka ti le i kha bantuk taktak khin mi tampi cu kan pa le khi zei ruang ah dah si hnga timi khi ka ruat. Asinatein Father Day ah biatawi pa le dawtnak na chim lai tiah ka rian ṭuan hawi le dikon upa nih an ka thiah tikah keimah zong ka ruat ka ruat ka ruat i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu pa le dawtnak, a pahnihnak ah pa le nih innchungkhar ah zeitluk in dah ṭuanvo kan neih, a pathumnak ah ahodah kan pa taktak a si ti kha si te lai i nimit pahra chungah chim khawh kai zuam lai. Father, pa le hi zeitindah kan hngalh dih? Father Day cu zeitindah ai thawk ti ahcun dawtnak in a rami si ko. Cucaah cun hika i a ṭhumi vialte hi pa a ngei dihmi kan si. Le nan nunnak ti ah khan fakpi in atu suimilam ti ah khan nan lungthin ah van ruat ulaw van i check ulaw ti ka ruhmi cu a pakhatnak ah siseh zeidah si tin hika hmun na ṭhutnak te kha van ruat hmanh. Keimah hi kan innchungkhar ah upa bik ka si, unau paruk kan si i a liamcia kum 20 le kum nga 99 98 ah khan ka pa kha Malaysia a rak kal. Cu Malaysia a rak kal ahcun Thantlang ah khin PCO zong um rih lo. Cu ahcun ka pa nih ca an rak kan kuat i Christmas le kum thar dam tein kan hmang, Christmas le kum thar na dam tein nan phang maw? Ka fale ka nupi le kan ngai tuk hna ti kanmah unau paruk te kha a chang chang bakin kan min a rak ṭial dih. Le ka pa hi 99 Malaysia rak kal ah hin ka nau hniang bik a hniang cem hi thlariat lawng rak si. Pa pathum nu pathum kan si. Cucu ka nunnak ah ka philh khawh lo ngaimi cu zeidah a si ti ahcun ka pa hi zei ruangah dah Malaysia kal timi kha keimah zong atun fak piin ka ruat. Cucu zeidah a si? A pakhatnak ah nupi le fale innchungkhar a kan dawt caah hin ka fale ka nupi le hi zeitindah ka cawm khawh hna lai i ka tuak khawh hna lai, zeitindah hawi hmuh an hmuh khawh lai, hawi theih an theih khawh lai ti kha ka pa nih mi ramdang ah nunnak le thihnak nunnak rin a rak kal. Kan hngalh dihmi cu hika hmun i kan van ṭhutnak zong nan lungthin ah patak tein van ruat cio law thil tampi a um lai. Pathian nih lam a kan hruaimi a si ko bu cungah khan a pakhatnak ah a van ra ṭhan ve cu a changtu van ra ṭhanmi cu zeidah a si kan ti ahcun pa le hna nih ram leng ah an rak chuak i fak piin a kenkip loin hika American phak khawhnak ding ah hin an rak rat caah hin hika hmun i a rak rami vialte zong hi kan pale thawng hin a si ve hrimhrim. Cucaah cun hringtu kan pale hi respect upat bak hna usih. Na pa kha zeitluk mi tlamtling o a si zongah daw bak, a bia ngai bak, nai chir hrimhrim lai lo. Cucu khoika dah kan hmuh piang tiin Noah zong kha kan hmuh ko. A fale kha zohchia um lio ah khan a fale cheu nih cun an zoh duh lo, an ningzahpi. A fale cheu nih a zohchiatnak kha an va tuammuai tikah khakha thluachuah a pek hna ti kha a pakhatnak a chim ka duh. A pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun Innchungkhar i pa le zeitluk in dah kan biapit i ṭuanvo kan neih timi cu kan hngalh dih. Vawleicung ram ṭha bik ah kan um. Innchungkhar tampi zoh tikah research a tuahmi hna nih a buaimi le fale thong i a tlami hna le fale a piahtana deuhmi hna kan zoh tikah pa nih ṭha tein innchungkhar khur um lomi minung khi an si ti kha fiang tein kan hngalh. Cucaah cun Bible hi phorhlaw si loin ka hei rel lengmang ve tikah hin voikhat te khi ka hei chuah khawh ve. Keimah zong pa le dawtnak kong na chim lai in ka ti tikhan ka reuh lengmang, ka zoh lengmang tikah zeidah a biapi ti kha ka ruat i Bible ca hin zumhnak a fekmi minung panga in ka thim hna. Cu panga cu anmah bantuk kan si khawh lo hmanh ah an zumhmi an Pathian an hngalh. Cucaah hika innchungkhar rami pakhat cio pa le zong nih fakpi in kan innchungkhar ah a pakhatnak a ruat bak hna si lo ti ka duhmi cu zumhnak kong ah a si. Kha kan zumhnak a feh ahcun kan zumhnak nih khan thil ṭhalo kan tuah sual zongah fakpi in lam a kan hruai ṭhan lai ti kha ka hmuh khawh. Cucu panga chim ka duhmi hna cu mi zeidah an si? A pakhatnak ah Abraham. Abraham cu a tar tuk cang, kum 100 a si deng cang na tiin cu hnu i fa a ngeihmi Isak kha Moria ram ah, Moria tlang ah amah fapa fangkhat a ngeih bakmi, amah bak nih thihnak pe ding in raithawinak ah tlang i a kaipi khotu kha zeidah a si ti ahcun a pakhatnak ah zumhnak bak si. A pahnihnak ah Noah ṭhiamṭhiam. Noah cu kum 100 leng bak ti zong ah si lo, tlang ah lawng a sai i kha vialte kum 100 chung lawng a saihtir khotu kha zeidah a si na ti ruah lengmang tikah zumhnak si. A pathumnak ah Job. Job cu a mak taktak. A fanu le fapa pahra ai dawh taktakmi pumrua ṭha pahra an thih hnu, a ngaihchih a chawva saṭil vialte an loh hnu, a nunnak ah fahnak vawlei cung a fak bikmi a tuar. A nupi nih na biakmi na Pathian, na zumhmi na Pathian cu hlaw ko cang a ti zongah khan cu a Pathian cu a kaltak lo i ka nunnak ah hin Bawipa nih a ka umpi zungzal ko a ti. Cu vialte a nunnak ah zeidah a chim khawh ti cu a zumhmi a ṭhawnnak thawng si lai ti zumhnak ka ngei. A palinak ah cun Joseph. Joseph cu kan hngalh dih, u le nau nih an hlawtmi pa, ram miphun dang sinah an zuar i cu an zuarnak hmanh ah sal ah a va um i cu an zuarnak chung zong thong zong a va tla i cu chung cu pin lei zongah Faro siangpahrang nupi nih, siangpahrang nupi ti van ruah tikah khin a piangmi cu kan chat hmanh hin van zoh u law ti hi Pu Van Ci Uk nupi Emily Za Thang hmanh nih zeitluk ai dawh mu. Siangpahrang nupi cu zeitluk a vai dawh chinchin lai. Kha pa nih i a van sawm hmanh ah khan a si kho lo a ti, a zaam takmi Joseph nunnak hi ruah lengmang tikah ka Pathian nih a ka hmuh ko a ti. Kha vialte thil a tuah khawhnak kha a pakhatnak a rami cu zumhnak bak si lai ti kei ka ruahchanmi si. A panganak ah Judah hna tlangval pathum. Judah hna tlangval pathum hi Daniel kong ah khan a tling dih i rel dih ahcun a sau tuk lai caah khan cu hna pathum cu ahodah an si kan hngalh dihmi an si. Shadrach, Meshach, Abednego. Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan hi ka phunmi milem hmai i nan kun lo ahcun kan thah hna lai i meipu ah kan peih hna lai a ti. Cuka zawn i an lehmi bia ka uar tukmi cu Nebuchadnezzar siangpahrang, nihin ah hin na biakmi milem hmai ah cun kan kun hlei lai lo. Kan biakmi Pathian nih hin a duh ahcun kan khamh si, a duh lo ahcun kan khamh hlah seh an ti. Kha an lehnak question khi ka rel lengmang tikah vui nga hrawng ka nolh. A duh ahcun kan khamh seh, a duh lo ahcun kan khamh hlah seh an ti. Nihin ah hin voi tampi cu keimah pumpak hrim zong hi ka si. Pathian ka zumhnak le ka biaknak ah hin luatnak ka duhnak ruang le thluachuah ka duhnak ruang in Pathian ka biak a tam tuk. Le cu caan keimah zong hi an tampi kai check ve. Cu kai check nih cun keimah zong Shadrach le Meshach le Abednego in thazaang tampi in ka pek lo. Nihin ah fa ka ngei lo, ka nupi he kum 13 kan umnak a si cang na tein. I an ka thiah ka zong hin fa ngei lo i father i biachim cu a ṭha hnga maw ka ti, ka ruat taktak i kan father cu Pathian si ko ka ti caah ka van chim ve. Cucaah ka hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun fa hi nei ning law, fapa pathum in nei ning law, Shadrach le Meshach le Abednego kai sak hna la ka ti. Le zumhnak ahcun kha vial kha siseh la pa le zeitluk in dah kan innchungkhar kan biapit kan hngalh dih. Kan Khrihfabu nai hrawnghrang kan thih le kan loh ning, kan miphun kan thih le kan loh ning. American ah kum 16 chung ka van um i mino tete thih zat lonak ah kan thih ning a tam ning, kan thih ning hmanh a hei chiat ning, a hei chiat ning ti phun dang ruat loin zei kan ti la, kan vai ui hna ning, kan sian lo hna ning. Cucaah innchungkhar ah hin pa hi lambar uan bak kan si. Adam cu vawlei zohtu ah Pathian nih innchungkhar a pakhatnak ah vawlei pumpi a pekmi si. Asinain a innchungkhar a fail, a tlolh. Asinain nihin ah nu le pa vialte te hna nih kan nih zong kan fanu le kan fapa caah hin America na zeidang thil tampi kan romh khawh hna lo maw kan biakmi kan Pathian hi hanret bak in zeizong ti kal tu Pathian si timi an zumhnak hnga caah nangmah le keimah hi ṭuanvo ngei bik kan si. Dan an kan tat tikah khan Evi le Adam kha Evi bak nih thil ei hmasat a sual bak nain Pathian nih a timi cu Adam khoika dah na um ti bak a auh. Cucaah kan innchungkhar zongah hin a hlei in pa le hi dantat kan si te la. Cucaah fak piin kan innchungkhar ca hin thlacam ko hna usih. Cucaah kan innchungkhar dam ahcun kan Khrihfabu, kan community, kan miphun a dam ko lai ti ka chim ka duh. A donghnak ah hitihin chim ka duh. Pa le vialte hi vawlei cungah ahohmanh hmun ding kan um lo. Cucu pa le dawtnak na chim la an van ti bak khan keimah hi Romin Thang ka si le ka phunza thang si. Le zeitindah a chan zeizatnak dang ka si timi kha research ka van tuar ka van dawi le ka hngalhmi kan chungkhat kan salur than ka pi le ka pu le ti pawl kha ka van chawnh hna ti khan keimah a ka hringtu cu Mang Hnin a si. Mang Hnin a hringtu cu Ral Cem a si. Ral Cem a hringtu cu Mang Thuan a si. Mang Thuan a hringtu cu Ceu Dun a si. Ceu Dun a hringtu cu Duh Al a si. Duh Al a hringtu cu Biak Cin a si. Keimah hi a chan sarihnak tiang ka si le kha vialte kha an dih cang. Adam chan hi van ruak lo chan tak kan si hnga mu. A ka hringtu ka pa cu atu cu a a nung rih. Le ka hei chim duhmi cu kha vialte zong kha kan thi dih te lai. Hika i rami vialte zong nikhat khat cu kan thi ko lai, pa le vialte zong, nu le vialte zong. Asinatein kan thih zongah kan father taktak a donghnak ah hitin chim ka duhmi cu kan father taktak cu zeizong thil ti khotu kan Pathian si. Father Day kan ti tikah hin nihin lawng hi Father Day ah man van ruat citcet lai cu zumtu hna kan ca cun a ra lai dingmi ni lukhua caan vialte khi kan father kan Father Day dih a si ko. Cucu khoika zawn ah dah kan hmuh ti ahcun Isaiah 41 13nak zawn ah keimah cu Bawipa nan Pathian nan pa taktak cu ka si ti Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Happy Father Day tampi kai lawm. Pale hna hmunkhat te ah upat peknak ni ni sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Innchungkhur kha a nei i nupi a ṭhimi pale vialte nan umnak hmun te khan zaangfahnak tein rak kan dirpiak tiah Bawi Khrih min in ka vun nawl hna. Nan ṭhutnak hmun te kha kan dirpiak ko. Hi kan hmaika dirmi hna pale vialte a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A ṭhumi vialte nih nan cung kan i lawm, kan in upat hna tinak ah kan capei kan van bek ta hna lai. Tuchun hi ni sunglawi pakhat hika hin kan pastor Van Ṭha Thang le an nupi Ṭha Dang Hnem zong tuchun an i um ni kum ruk an tlin ni a si. An i umnak anniversary ni sunglawi a si. Bawipa thluachuahnak pe ko hna seh. Bible Cathiang pakhat tein ka van rel lai i cu khawh cun thlacamnak kha kan van peh te hna lai. Bawipa nih a thawh i, Ka sal Israel mi hna ngai tuah u. Jakob tefa ka mithim mi hna ngai tuah u. Nanmah cu nanmah an sertu hna cu Bawipa ka si. Nan nunnak a hram a thawknak khan keimah nih kan bawmh hna. Nan thinphang hlah u. Nanmah cu ka sal nan si. Ka dawtmi ka mithim nan si. Nan tefa cu ka lianhngannak ka toih hna lai i nan ci ruang cu khua thluachuahnak ka toih hna lai. A biathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak kan ser i a dawtnak a vel chungah pumpak cio kan nunnak siseh innchungkhur khar in Khrihfabu in kan miphun in tuchun ni simlam ṭem tiang lam a kan hruai i a kan umpi tu kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Bawipa tuchun hi ni sunglawi kum khat ah voi khat kan hman tawnmi pale hna upat pek ni a si. Kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin hi ni sunglawi hmunkhat te lunglawm tein na kan hmanter i Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhatnak he caan kan hman khawh caah na cung kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa tuchun ah hin na hmaika a dirmi hi kan pale vialte hna hi kan Pathian Bawipa a rak sertu hna kha nangmah na si. Kan Pathian Bawipa vawlei cung an sem ka in an nupa chungah muisam an eitertu le vawlei a chuahtertu le bawhte an si lio tuchun tiang an nunnak lam a hruaitu nangmah na si caah na sinah lawmhnak kan chim na min kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin hi kan pale vialte hna hi nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak hna law kan Pathian Bawipa an nunnak a herhmi pumsa damnak thinlung thlarau damnak Bawipa thil ti khawhnak khuaruahnak man i chap rih hna law bochan awk a tlak zungzal mi an si lawng si loin kan Pathian Bawipa nangmah min sunpar na lian langhtertu pale hram ko hna ti na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa kan sinah ai tel kho lomi hna innchungkhar ah pa a simi vialte hna caah siseh kan miphun le kan ram kan i bochanmi hna kan hruaitu kan pale vialte hna caah siseh kan Pathian Bawipa thlarau le a kan ṭhihruai i na biathiang a kan cawnpiak i kan nun a kan cawmtu hna Khrihfabu a kan hruaitu vialte hna pastor te hna le hruaitu vialte hna caah siseh kan Pathian Bawipa atu lio kan miphun dothlennak le kan ram humhimnak ca Bawipa pumpek in a kan hruaitu pale vialte hna an ca ka hmun in thla kan campiak hna. Kan Pathian Bawipa zeizong vialte a sertu nangmah na si. Na kut chungah zeizong vialte a ummi Bawipa nangmah nih zeizong vialte na control ti kan zumh caah hi kan pale vialte hna nih kan Pathian Bawipa an herhnak zawn ah Bawipa an herh ningin An ca ṭha bik na ti ning in Bawipa thluachuahnak he lamhruai hna law na kut cak in Bawipa an nunnak hi umpi zungzal hna lamhruai ko hna ti na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin vawlei cung a si caah innchungkhur khar bochan cuahmah mi pale hang nih tantakmi innchungkhur khar zong kan um kho i Bawipa kan Pathian hruaitu le bochan awk a nei ti lomi pale Bawipa hruaitu a chambau i lelengmi zong kan um kho. Cu vialte hna zong an ca thla kan cam i nangmah tu nih umpi hna law lamhruai hram ko hna ti hika hmun in thla kan campiak hna. Kan Pathian Bawipa nupi a ṭhi ko nain chungkhar te le fa a nei ko nain Bawipa pumsa damlonak ruangah siseh kan Pathian Bawipa kan ral Satan rianṭuannak ruangah pumsa duhnak a Bawipa vawlei sa a tangmi vialte hna kan Pathian Bawipa thlarau le thazaang a dermi hna kan um sual ahcun nangmah tu nih Bawipa an nunnak ah Bawipa damnak pe ṭhan hna law Bawipa kan Pathian i hrimh ṭhannak pe hna law an nunnak tungmer ṭhan hna Bawipa bochan awk a tlakmi pa le siter hram ko hna ti zong na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa kan senior pastor Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun zong damlonak a pum chung um tikah kan Pathian na sinah thla kan camnak na theih i na fapa zong Bawipa damnak na pek ṭhan caah na min thiang thangṭhat um ko seh. Nangmah nih Bawipa a tang rih nunnak zong thluachuahnak he umpi hram ko ti na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian tu chun caan hi ka ka Khrihfabu a kan hruaimi Pastor Van Ṭha Kam le Bawipa a innchungnu Pi Ṭha Dang Hnem dawtku nu le pa hna zong nangmah nih na rak fonh hna i Bawipa nu le va na rak canternak hna a kum ruknak Bawipa tlamtling ten dam ten kan phak tur caah kan i lawm. Nangmah tu nih Bawipa innchungkhur khar thluachuahnak he lamhruai hna law na rian thiang lunglawm tein a ṭuan khomi nangmah sunpar liang langhtertu siter hram ko hna ti na sinah zaangfal in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tuchun tiang CEBC Khrihfabu lam na kan hruai. Kan Pathian Bawipa hi Khrihfabu a rak dirhtu hi nangmah na si. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu tuchun tiang a lam kip in lam na kan hruai chuah na kan pek i a lam kip zong Bawipa na kan ṭhanchotermi ti kan hmuh ca zongah na sinah lamnak kan chim na min kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa hi Khrihfabu chung ai telmi vialte hna nangmah nih umpi rih hna. A hruaitu pastor te vialte hna sin hna seh, Khrihfa upa in Bawipa department hruaitu vialte hna zong nangmah nih Bawipa na van fimnak cheu hna law, Bawipa hruai thiamnak pe hna law, Bawipa teidornak thinlung pe hna law, Bawipa kan Pathian lungrual tein Bawipa na rian thiang kan ṭuanṭi hna i cuticun Bawipa hi Khrihfabu cu thlarau lei lawng si lo Bawipa pumsa lei zong a lamkip in kan lu a simi Khrih lei ah khan a ṭhang zungzalmi kan si nakhnga na sinah zaangfal in thla kan cam. Bawipa minung nih khua cu an khan ko lai sihmanhsehlaw a donghnak ah tlam a tlintertu nawl a neitu nangmah na si caah hi Khrihfabu nih Bawipa program tampi an suaimi a um. Kan Pathian Bawipa department kip zong nih Bawipa program an nei i planning an suai Bawipa hi vialte hna zong minung khuakhannak tlamtlinter u si ṭhan law a tlamtlin ti zong ah Bawipa nangmah tu nih sunparnak Bawipa nangmah tu nih Bawipa lianngan na langhnak a si Bawipa cuticun nangmah sunpar lianngan a langhtertu rianṭuannak a si kho zungzal nakhnga zong na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa ngakchia bik Sunday school a kai liomi Bawipa kan fale vialte hna in siseh upa bik tiang Khrihfabu cawlcanghnak ah kan thil ti khawhnak na kan pekmi lunglawm te nangmah mithmai zoh in a ṭuan khomi kan siter zungzal ko. Tuchun caan Bawipa hi ni sunglawi ah kan kan sining ah kan theitu nangmah na si. Pumpak cio thinlung retheimi kan um kho. Kan Pathian Bawipa pumsan dam lomi zong kan um kho. Tuchun i ka hmun te kan rak rat tikah hin nangmah he kan i tonnak hmun ah canter ṭhan law tuchun i Bawipa kan theihmi bia le hla vialte hna hi na mui duhnung kan hmuh ṭhannak le Bawipa kan Pathian na aw a thar in kan theih ṭhannak ding caah na lamkal ṭhatu bik ah thluachuahnak kan pek piak hram ko ti na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian a tang rihmi kan caan hmannak zong kan umpi rih. Na Fapa nih Bawipa thawngṭha kan chim laimi kan nunnak pumpak cio cat kan pek piak law daihnak lawmhnak he caan kan hmah dongh tiang kan nunnak nangmah kut thiang kan in chanh. Kan Pathian Bawipa hika hmun in thla kan campiakmi vialte hna vawlei cung ram ummi hna pale vialte hna cungah siseh tuchun le ka hmun na hmaika a dirmi kan pale vialte hna le hi nangmah hmunkhat an thangṭhat ṭimi fanu fapa kan dihlak nunnak ah hin na duhnak cu vancung khua tlin bantukin na duhnak a thar in tlinter hram ko. Kan Pathian Bawipa kum vui kum thong kum 2024 Bawipa Father's Day pa le upat pek ni zong Bawipa a hung hmanh bau lo tein dam tein kan phak khawh ṭhan nakhnga zong na kut ca kan lam kan hruai le kan umpi zungzal ko. Kan nunnak kan caan a tang rihmi nangmah kut thiang kan in chanh. A kan tlanhtu thihnak tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Si. Caan a kan hmanpiaktu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Kan nu le hna zong ṭha taktak in hla na kan remhpiakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. A ṭha tuk ti zong kha hika hmun ah van chim ta ka duh. Sile tuni thawng chimtu tlawmpal te introduce van tuah ta ka duh. Tuni thawngṭha kan chimtu ding hi kan hmuh bantuk in Reverend Van Lal Ding Puia ti si. Le amah hi chungkhar a nei, fa pali a nei. A fa upa bik hi Sang Sang ti si le Sang Sang pa tiah awk khawh a si. Nan chawnh tak hna maw? Mizo holh hna chawn lai u ci u. Vai ah lai kanmah lai te si, lai holh thiam tuk mi si. Ti kha van chim ta ka duh mi si. Le amah hi nan theih bantukin Mizoram ah Lawngtlai ah hin LEKBK kan ti lai cu Lairam Isua Krista Kohhran Baptist Kohhran ti si le LEKBK um mah cu LEKBK ah cun Khrihfabu he bu za le bu 20 le bu thum ai fonh ve mi khi an si. Le kanmah Laimi lawngte Mizoram kan Lai hawi lawngte kan si hna i le Lawngtlai ah hin ralzaam hi 5900 hrawng an um. 5900 an 6000 hrawng mu Lawngtlai district lawng ah. Mizoram pumpi chim ahcun 20,000 reng lo an si lai cu. Cu hrawng an um i anmah hi refugee ministry an tuah i a bik in kan Lai hawi vialte ralzaam pawl hna a zoh a khentu hna an si. Amah hi cu ahcun coordinator ṭuan cuahmah liomi si. Cucaah zeikhom si hmanh ah kan i lawm tuk. Hika hmun ah rak ra ve, kan sining zong kan hmu ve, nan kong lam zong kan chim ve tiah kan kawhmi si. Kan sinah rak ra i tu hi kan sinah a caam cuahmah lio si. Hmaizarh ni thum ni in Dallas lei a ṭhial la. Cucaah cun chuahpa zong ah a kut tlai u, hmaan zong i thlakpi u, thaithaw breakfast zong dang u, chuncaw zong dang u, zanriah zong dang u, laksawng zong ṭhen u. Daw hna sih. Bible nih dawtnak leiba nan ba lai lo kan timi si. Kan miphun vialte a zoh a khenhtu hna le a rak dawtu hna a zohkhenhtu si. Hika num chungah daw hna sih, thlacam piak hna sih, lunglawmhnak zong chim cio sih, thazaang pe hna sih ti zong kha sawm ka van duh ve mi hna a si. A cungah kan i lawm tuk. Kan i lawm tinak le thawngṭha chim sawmnak ah kan dihlak in kun beng hna si lo. Hmaisa bik ah hi bantuk caan ṭha le sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang ka thangṭhat. Caan hi 2 le minute 5 tiang khi ka caan a si caah rianrang i chim kai zuam lai i biachim ding ka ngah ngai. Nihin ni ah lawmthu chimnak hmaisa bik ah ka van nei lai. CEBC Khrihfabu upa le hruaitu sinah lunglawmhnak tampi ka ngei. Member 3400 hrawnghrang umnak i caan zarhpi ni zing caan va hman hi hman hi a menmen lo ti kha ka lung ah fiang ngai. Cucaah cun Khrihfabu upa hruaitu hna cungah khan lunglawmhnak bia ka chim duh. Cun kan theih bantukin Kawlram Chinram nih harnak nganpi kan ton caah dothlennak ah siseh IDP camp refugee zohkhenhnak kongah biatak tein nan cawlcang thazaang nan rak pek tawn caah lunglawmhnak bia ka chim duh. US Laimi nih hin cun Pathian bia hi biatak tein nan zul ti hi kan hmuhmi a si. Hika ka rak phan hnu ah ka lung a fiang ngaimi cu nannih cu midang bawmhnak ah siseh, Pathian rianṭuannak ah siseh, chaw le va nan pekmi hi nan ngeihchia va chaw le va nan pekmi hi a lak nan hmuhmi si lo, nan ṭuan chuah bakmi nan pekmi a si ti ka hmuh tikah hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Phungthluk bia dal 12 cang 24 ah khan miteima cu uktu an si lai ti bantuk khan kan miphun caah America ram ca zongah hin nan si te lai, vawlei Khrihfabu ca zongah hin nan si te lai, uktu ah Bawipa nih an i ser te lai ti hi zumhnak nganpi ka ngeihmi a si. Tin cu hlei ah thil pakhat ka lung ah a rak ummi fiang ngaimi cu USA cu kan theih bantukin vawlei ah a rum bik super power nei nan si. A ram a ngan bantuk le an lungput a ṭhawn ning hi nan i cinken ve ti hi fiang te ka hmuhmi a si. Bawmhnak kong phun dangdang ah mah cucu hmuh khawh in a um a si. Cun dawtnak lungthin nan neihmi hi a sunglawi tuk. E, miphun dang i hi bantuk hin zawnruahnak le mah miphun hawi dawtnak lungthin hi an ngei hnga maw te khua ka ruat le kannih Laimi Chinmi America hlei in ram thumnak i ummi hna nan nun siannak le midang zawnruahnak lungthin dawtnak lungthin nan neihmi hi upat pek awk tlak taktak a si. Mah hihi kan ram miphun a damnak ding tawh pakhat a si ti hi fiang te ka hmuhmi a si. Nihin ni hi kan theih bantukin Father's Day a si i mah hi an pa lei makha kong zong kha thawngṭha chim hi a herh ngai ti zong cu ka thei ko na tein timhciami ka rak neih caah khan ka chim lai lo i sihmanhsehlaw tlawmpal te ka chim duhmi cu nihin ni ah pa vialte keimah zong ka si ko lai chungkhar lung mongtu khalhtu motor chungkhar motor mongtu kan si ti hi fiang te kan theih hau. Cucaah cun nihin ni ah kan chungkhar lungmawngtu khalhtu kan si caah kan chungkhar kan him khawhnak lai kan lungput ning i ralrin ning ah hin i ralring te i lung chungkhar motor kan mong a herh tuk ti kha ka chim duh. Kan i ralrin lo ahcun hi USA cu nan theih bantukin lampi highway nan tli le bang ahcun cikhat te ah thi le lohnak kha tlung kho si mu. Cu bantuk cun pa le vialte a hlei in America ram ah hin cun nan i ralrin bak a herh timi hi ka hmuhmi a si. Cun chungkhar pa hi tlangbawi kan si. Tlangbawi kan si. Biakam hlun ah temple ah tlangbawi nih zei thla rian zei rian thla an ṭuan kan ti ahcun mipi le Pathian karlak ah rianṭuantu palai mediator an si. Mipi nih harnak an neihmi vialte tlangbawi sinah an rak tlun. Tlangbawi nih Pathian sinah raithawinak a pekpiak. Cu bantuk cun an rian kha mipi le Pathian karlak ah rian fak rian nganpi kha an ṭuanmi a si. Cu bantuk cun chungkhar caah pa vialte hi tlangbawi kan si, zei bantuk tlangbawi kan si ti kha nihin ni ah fiang tein ṭha tein i check usih law ti kha tawi te ka chim duhmi a si. Bible Cathiang kan rel lai i Nehemiah dal khat caang khat in Caang li, caang thum tiang kha kan rel lai. Hakalia fapa Nehemiah bia. Kum kulnak kum Kislev thla i Susa khuapi chungah ka um lioah ka unau Hanani cu Judah ram chungmi cheukhat he an ra. Cun a nung rihmi Judah mi salchuak hna kong le Jerusalem khua kong kha ka hal hna. Cun annih nih an ka thawh i, Saltannak chungin a luatmi khika ram i a nung rihmi hna cu harnak nganpi chung le ningzahnak chungah an um ko. Jerusalem kulhnak vampang cu a cim dih i a kutka hna cu mei nih a hrawh dih hna, an ti. Dal hnih caang 18 ah Cun ka Pathian kut ka cung i ṭhatnak caah ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chim hna. Cun annih nih an i thawh i, Tho u law sa u sih, an ti. Bawipa nih Cathiang kan relmi kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam hna u sih. A kan dawtu kan biakmi kan Pa Pathian, nihin ni ah na sunparnak hmai ah na inn thiang ah na fale hna Bawipa nangmah bia dingin kan ra. Atu ah hin Bawipa nangmah nih kan sinah bia chim law Bawipa kan thlarau nun nih a herhmi ti le rawl nangmah nih hong kan dang ko tiah khamtu Bawi Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Jerusalem cu kan theih bantukin Judah miphun caah cun an khua an khuapi an khuapi a si, an khualipi a si. Cun siangpahrang David le Solomon le siangpahrang dangdang hna an tonak, an ṭhutdirnak hmun a si ti zong kha kan hmuhmi a si. Cu hlei ah Psalm number 87 caang thum kan rel ahcun Pathian nih nangmah kong a chimmi biasunglawi cu ngai tuah, maw Pathian khualipi ti. Jerusalem cu Pathian khualipi a si. Zion tlang cung i Pathian biakinn temple nih Bawipa Pathian cu Israel miphun sinah khan a um ti kha fiang tein a langhter a si. Cun Jerusalem hi Judah miphun caah cun an innpi, an innpi a si. Miphun innpi a si ti kha thei ṭhan u si law. Zeitluk in dah Jerusalem hi Judah mi Israel miphun caah a sunglawi, zeitluk in dah a biapi ti kha Psalm number 137 caang khat in caang ruk kan rel ahcun fiang tein kan hmu. Babylon tiva hna kam ah cun kan ṭhu i Zion kan ruah chel paoh ah kan ṭap tawn. Kan pawng i ummi i hliamkung hna ah cun kan ṭingṭang kha kan bah tawn hna. A kan tlaitu nih khan hlasak an ka fial i kan i nuamh nakhnga Zion hla kan sakpiak u an ka ti. Zeitindah Bawipa hla cu miphun dang ram ah kan sak khawh lai? Jerusalem, nangmah kha kan philh a si ahcun ka orhlei kut hi car seh. Nangmah kha kan hngalh camcin lo i kaa lawmhnak sang bik ah kan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i beh seh. Mah hi hla nih hin Jerusalem cu Judah miphun caah zeitluk in dah a biapi ti kha fiang tein a langhter si. Le Jerusalem cu kan theih bantukin hrawh a si i a miphun zong cu ramdang ah Babylon ah sal ah hruai an si ti kha kan hmuhmi a si. Cun a neh hnu ah Nehemiah caan chungah hin Persia ram uktu siangpahrang Artaxerxes umnak khuapi Susa ah Susa ah Nehemiah zong kha a um ve ti kha kan hmuhmi a si. Cun Jerusalem in a rami an hawile cheukhat hna kha Nehemiah nih hin a dothlat i Jerusalem kong kha a hal hna. Cun an lehnak kha Bible Cathiang ah kan relmi kha a si. Mah cucu Nehemiah nih a theih tikah khan a lung a rawk ngaingai, a nuam lo ngaingai. Bawipa hmaiah rawl ul in thla a cam, a ṭap ti kha kan hmuhmi a si. Jerusalem a rawhnak hi a khuapi lawnglawng kha a rawk a hrawh si loin mah hi nih hin a kentelmi cu thil tampi um. A pakhatnak ah cun an ruahnak le ruahchannak vialte zong kha hrawh chih a si ti kha fiang te kan hmuhmi a si. Cun a pahnihnak ah an zumhnak zong kha hrawh chih a si ve fawn. Cun a pathumnak ah cun miphun nunphung culture le an sinak zong kha hrawh chih a si ve fawn. An lung a derthawm, an thin a phanter. Mah cucu atu ah kan miphun hawi Thantlang khua khangh hrawh a si hnu ah mi tampi an rak zaam hnu ah mah hihi an tonmi cu a si ve ko ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah kannih hna rian tampi kan ngei. A sersiam ṭhannak dingah hin kannih hna unau rual hna nih hin rian tampi kan ngei ti hi kan in theiter duh a si. Zeithla kan Jerusalem ser ṭhannak dingah remh ṭhannak dingah cun zeithla kan ṭuan lai, zeithla rem herhmi cu ti kha point pathum in ka van chim ta lai. Pakhatnak ah cun Pathian kan zumhnak, Pathian kan zumhnak hi sersiam ṭhan a hau. Pathian he kan i pehtlaihnak hi sersiam ṭhan a hau. Judah miphun kha Babylon ram ah sal an, an um hnu ah khan an Pathian Jehovah an biak tawnmi cu Marduka Babylon pathian hna nak i thil ti kho lo deuh in mi cheukhat pawl nih cun an ruat. Cucaah cun biaknak lei zongah Jehovah bia loin Babylon pathian hna cheukhat nih an rak bia. Cu bantuk cun dirhmun ṭhalo ngai in an dir a si. Jerusalem hrawh a si ah hin temple zong hrawh a si i Pathian sinah raithawinak an peknak biakṭheng zong cu hrawh a si chih. Nihin ni ah Laimi hi ka hmun mi um um kan si zongah a hmun dang ah ralzamnak hmun i ummi an si zongah kan zapi te i ṭha te i ruat ding a herh tukmi ka timi cu Bawipa kan biaknak biakṭheng raithawinak biakṭheng kan lungthin hi atu ah hin sual nih a hrawh cuahmah cang. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian kan biaknak hi hrawh a si chih i Pathian aw zong kan thei kho ti lo. Pathian biathiang zong kan thei kho ti lo. Pathian aw zong kan thei kho ṭhan ti lo. Zei ruangah dah kan ti ahcun Pathian kan biaknak, kan raithawinak biakṭheng hi a hrawh a si caah a si. Mah hi kan rem hmasak a herh. Miphun damnak ah atu ah hin ram ṭha selaw, kan ram ṭha selaw sersiamnak dingah zein thla hram kan thawk lai. A biapi bik cu a pakhatnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian kan zumnak hi sersiam ṭhan a herh hmasa bik a si ti hi nihin ni ah kan theih a herh. A pahnihnak ah cun kan holh nunphung hi kan rem ṭhan, kan kilven, kan ṭhanchoter a herh tuk. Cu hlan ah Lawngtlai Laimi cu kan hawi cheukhat sin ka chim bantukin Lai Lawngtlai Laimi cu Lai phun ṭannak ah cun kan ṭan tuk natein holh kan thiam lo mu. Mah kha lio ah khan kan i bochan ngai cu aw Laitlang ah Chin Hill ah Laiholh a hmangmi kan miphun hawi tampi an um rih ko. Kan Jerusalem cu khikhi a si rih ko e. Annih nih khin holh nunphung zeikip hi an dirpi rih ko e ti kha kan lung ah ummi si. Kan bochan tuk hna. Sinatein atu ahcun mah cu zong cu hrawh a si cang. Ṭhek an si. An zaam. An kalnak kip ah Mizoram a rami pawl zong khi zoh hmanh u ka ka khuaruah har. Thlakhat hmanh a rauh hnu thlakhat hmanh a rauh hlan ah Mizo holh an thiam colh. Lawngtlai ah ralzaam ummi hna cu Mizo holh thiam nawn i an, an bia an chim cu ka, ka uar bak hna lo kei cu. Ziah Lai holh in na chawn nan kan chawn lo ka ti tawn. Lai holh khin hong kan chawn hna seh, kan cawng ve hna lai ti kha kan ruahmi cu a si. Nihin ni ah Machi zong hi kan rem ṭhan a herh tuk. A pathumnak ah cun a khua zong khi a ram zong khi kha nai ah Thantlang peng conference kan tuah. Zeitin thla Thantlang kan rem ṭhan lai ti kha kan ceih cuahmah a si. Atu USA kan nau kan tefa engineer a mithiam cathiam tampi an um. Mah hna nih hin an rian cu an rak ṭuan an ṭuan te, te ko lai ti kha ruahnak ka ngei. Le mahi rian nganpi Jerusalem sersiam ṭhannak dingah hin zeithla kan herh, zeithla kan hmanrua, kan hriamnam ding cu si te lai. Pakhatnak ah cun Pathian kan sinah a um a herh. Pathian kan sinah a um a herh tuk. E, Nehemiah kha kan hmuh bantukin Nehemiah cu sal a si ve ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian cu a sinah um caah siangpahrang Artaxerxes lung a tong i duhsaknak a hmu. Cucaah cun Pathian nih a rianṭuan dingah Jerusalem sersiam ṭhannak kongah khan a fial a fial khawhmi kha a si. Zei ruangah dah mah cucu can kan ti ahcun Pathian a sinah um ruangah khan a si. Le Laimi zong UN ah kan ti US cozah ah voi tam nawn bia kan chim maw advocacy kan tuah a si ko lo mei. Sihmanhsehlaw kan herh bikmi cu Bawipa Pathian kan sinah a um hi a si. Pathian cu kan sinah um ko, a um, a um ko lo mei? A um ko e. Sihmanhsehlaw mah hi rian ṭuan ding hin, mah hi rian thiang ṭuan ding hin Bawipa umpinak lamhruainak, lam hmuhsaknak, Thiang Thlarau umpinak hi kan herh tuk hringhran ti kha nihin ni ah ka chim duh. Bawipa Pathian kan sinah um cun kan tei te ko lai. Cun a pahnihnak ah cun kan ralthuam ding cu, kan hmanrua ding cu dawtnak hi a si lai. Dawtnak hi a si lai. Dawtnak hi biapi ngaingai. Nehemiah nih a ram le a miphun a dawt tuk. Biakam hlun kan zoh ahcun Pathian nih a rian thiang ṭuan ding a thimmi hna hi miphun dawtmi an si. Miphun aa dawt lomi cu Pathian nih a hmanrua hmang kho lo. A fiang tuk hihi. Cucaah cun miphun dawtnak kan ngeih a hau. Pakhat le pakhat kan i dawt a hau. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a teinak hmanrua cu dawtnak a si. Khamnak a kan peknak zong kha dawtnak ruangin a si. Nicky Cruz tuanbia kan thei ko lai. Nannih cu USA nan um le Mau Mau gang leader si ti kha kan thei. A lungthin a hak tuk. Sihmanhsehlaw Pastor David Wilkerson nih Bawipa nih a dawtnak kong a chim. Jesuh nih an i dawt tiah a va chim hnawh. Mah cu nih cun Nicky Cruz lungthin kha a thleng a si. Tehte a khanmi testimony a chim cu hihi si. Pastor David Wilkerson nih khan namte maw, meithal maw, hriamnam dang in hong ka tong selaw chikkhat te ah ka that lai ti. Sihmanhsehlaw ka hman bal lo hriamnam dang dawtnak in a ka tuk caah ka celh lo a ka tei ko ti. Nihin ni ah kan rianṭuannak ah sersiam ṭhannak ah kan hmanrua ding cu dawtnak hi a si. A pathumnak ah chaw le va pek in chaw le va pek in tu tiangin nan ṭuan cuahmah nan ṭuan cuahmah nan thazaang a ba tuk cheukhat pawl cu overtime in nan ṭuan zei ruangah dah kan ti cun ram le miphun caah nan ti a sunglawi tuk hringhran. Sihmanhsehlaw mah hihi ruat ve ko u. Fak ngai i a thaba ngai i rian nan ṭuanmi kha mah kha ka ram le miphun caah nan sunghnak a si ve ti kha kan i theiter duh. Facebook ah hin ka zoh tawn le miphun ralkap kan nau le a thimi ruak ka hmuh tikah hin ka lung hi an ka tong tuk tawn le mah cu tikah cun mah hihi ka lung ah a rak chuak tawn. Nagaland ah Kohima ah khin War Cemetery ah thlanlung ah hin hiti hin an ṭialmi a um. Vawlei ralpi chuah Second World War lio ah khan Allied Power le Japan ral hna an i do. Japan ral nih khan India kha rak lak a tim, rak luh an tim. Mah cu tikah cun biatak tein an i phomh an i kap. Mirang pakhat ralkap a thih lai ah hi bia hi a chim an ti. A origin kha cu a phun dang deuh a si i When you go home, tell them of us and say, For their tomorrow we gave our today ti kha a si. Nan tlun tikah hi bia hi hi thawng hi va than te ne u. Kannih cun nan tefa hna caah kan nihin ni caan kan pe kan nunnak kan sung ti a si. Ka leh ning kha makha an nak i dawh deuh kha kan pastor pawl cheukhat nih hong kan bawm seh la mu. Cu bantuk cun kan ramdamnak ah mino te te nih an nunnak an pek. Nihin ni ah kanmah pumpak in kan kal kho ve lo sihmanhsehlaw ral kan dohnak cu kan sersiamnak hmanrua cu kan rianṭuannak in chaw le va kan pekmi hin a si ti hi nihin ni ah a thar in kan theih a herh. Zei ruangah dah kan miphun nih hi bantuk harnak hi kan ton? Cikhat te democracy kan hmuhnak zong ah khan kan hmuhmi chung zong ah khan hmasawnnak kha muthla bantukin a zuan in an zuang le ziah hme mah hi a tlun ṭhan ti kha ruahnak a um tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih hihi a siang rih ko ee. Kan miphun hi harter a kan duh caah a si ti kha ka lung ah fiang ngai. Salm number 103 caang ah khan kan nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah kan uk peng i mupi bantukin ka ṭhawng ti a si. Mah hihi New International Version ahcun Who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagles ti a si. Mizo Bible ah hin i ka cu thil ṭha in a ti tlai ṭhin a cutichuan i tleirawl na cu mupui anga siam thar in a um leh ṭhin ti a si. Mupi hi Judah nih an ruat ning ah hin an dam chung kum hi kum 40 a si an ti. Cucu kum 40 an phan hnu ahcun an hmul hna hi a chah tuk hi an hmur zong hi a kuai tuk a kuai tuk cang. Cun an tin zong hi a sau tuk i a kuai tuk. Cu cu tikah cun rawl hna hi sa zong an tlaih kho lo. Maw rawlṭam in an um. Cu tikah cun mupi nih duhthim ding pahnih lawng a ngei. Pakhat cu thih lawlaw a si. A pahnihnak cu ser ṭhan, i ser ṭhan kha a si. I ser ṭhan dingin tlangpar ah tlang sang ah tlangpar ah a kai i mah cu tikah cun lungpi ah a hmur kha a toh a toh i tikhan a hmur kha a tliak a kuai maw. Cun a hnu ah khan hmur thar a rak chuak. Cun hmur thar a chuah hnu ah khan a tin kha a cik a cik i cun a tin vialte zong kha a cik thlon a cik thla dih. Mah cu hnu ah cun tin thar a rak chuak. Cun a hmul vialte kha a thlong dih a thlong dih. Mah cu a hram a thawh in hmul thar, thla thar, tin thar vialte a cor tiang kha ni 150 a rau an ti. Mah cu chung cun rawl pakhat hmanh a ei kho lo, rawl a ei lo. A fah ning cu a fah ning cu a tuar tuk. Sihmanhsehlaw mah cucu a dih cun kum 40 dang kha a dam kho ṭhan an ti. Kum 80, kum 40 dang ding kha kum 80 a dam kho an ti. Nihin ni ah hi bantuk harnak kan tonmi hi kan miphun sersiamnak ah an Bawipa nih a kan ṭhawnternak dingah a tinhmi a si ti hi kan lung ah fiang selaw Bawipa Pathian hi kan lei ah a ṭan khawhnak lai amah hi bochan hna usih, amah hi zum hna usih, biatak tein a rian hi ṭuan hna usih ti kha nihin ni ah kan in cah duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh. Seh kan donghnak kan phan. Pum dih in chat council meeting ka um cah khan nan philh sual la tiah manh lawi loin rawl ei dih in meeting kan peh hna la. Cun lawmhnak van chim ta kan duhmi cu tuchun biakinn thiang ah rak i pummi nu le pa u le nau vialte nan cung kan i lawm tuk. Cun online in a kan telpimi nan dihlak cung zong kan i lawm. Hmaizarh ah Pathian nih kan zaangfah seh, damte kan i tong ṭhan hna lai. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi tein dir hna usih. Zeithil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in rem i ti awk dam hmanhseh Jesuh sin kal ahcun ti awk a um lo. Ralṭha in hmailei na kal tuah, na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dong tiang an hruai lai. Khua zei na tel hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak ah lam an hmuhsak lai. Amah ceunak hmun ah lam an ceuter lai. Thetse ram vialte kha a parter dih lai. Ralṭha in hmailei ah kal tuah, na thazaang har chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dong tiang an hruai lai. Lam ah ti loin Bawipa kha zul ko. An fialmi rian paoh cu khulrang in tuah ko. An fial tikah tho law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang an hruai lai. A sunglawi tukmi pa vialte ni ah cu pa vialte a vengtu le dikṭhotu kan Pathian thangṭhat awkah a rak rami vialte hna nan cungah le hika hmun le hma rat duh ko nain a kong tampi ruangah ra kho loin mah le umnak cio le state dang in le ramdang tiangin amah rak ṭhattu vialte hna nan cungah le a hleice in pa vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau umpinak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh. Amen.